pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang, luhod tabi para sa pagpamibi kan orasyo imperata. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay, kan lakaw, kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan, asin nautob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mi na an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dii kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumuotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Ngunyan, iyo an solemnidad kan satong kagurangnan Heso Kristo, hade kan gabos na linalang. Isabay niya to sa misa ngunyan ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for passing the Civil Engineering Board exam dulot ni Ivan Clark Biglaen. Pasasalamat dulot kan Logronyo Batalier family, Myrene Boral, Mape family, Buena Obra family, Jem and Me, Emma Gonzalez, Bob Christian Piamonte, Ann Balin and family, Giselle Aceituno Mendez and family, Giray Basco family. Special na intensyon for speedy recovery of Papa Dong Pacres dulot ni Jem and Me. Special na intensyon hagad ni Rosa Tang Lee, Jacqueline Rose Tanyada, and Christian Jenson Tanyada. Para sa kapahingaluan kan kalag kan mga minasunod. Ki Adonis and for all souls, dulot ni Gigi Lorayes and family. Ki Eden, dulot kan Julio family. Ki Leonila Asin Jose, dulot kan Santillan family. Sa kalag ni Nasalem, Hermenegildo, Edwin, Jose, and Priscilla, dulot ni Annalyn Bertumen. Sa kalag ni Amando Sr., Gerardo, and for all souls, dulot ni Lani Lomerio and family. Ki Karina, dulot ni Raymond Reyes. Asin para sa kalag ni Fidencio, dulot kan Canyo family. Banwaan ni Diyos, matindog ni tabi, ang gabos. afternoon. Good afternoon po, Padre. O igrita daw po muna sa tuyang katay na good afternoon. Ang unyan sa rong komunidad na good ang afternoon.
Nagkakatiripon kita sa pag-umawa sin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa ngaran kanama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imo ang Espiritu. Sa Domingong ini, namumutan kong mga tugang, ipinagsaselebrar po niya to ang solemnidad kan sa tong kagurangnan na si Jesu Cristo ang hade kan gabos na linalang. Solemnidad kan Cristo Rey. Ining solemnidad o kafiestahan na ini minapukaw, asin minapagirumdum sa lambang saro sa tuya na mayong ibang hade kan sa tuyang buhay, kundi an sa tuyang kagurangnan na si Jesu Kristo. Kaya ngunyan, tanganing kita na uya digdi, magkaning kong magselebrar kay ning mga banal na misteryo, sa tuya po ngunyan narumdumon, asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang, talagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako, kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin dorhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita, Diyos na makakamhan na sinding kasagkoran, na nagbuot na magbago kan gabos na bagay sa namumutan mong aki,
hade kan gabos na nilalang, kay raking warasan daan bilog na linalang, natalingkas sa kauripnan, maglingkod sa saimong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An kagurangnan na Diyos mismo, an magiging pastor kan banwaan kan Israel. Inanyugon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Huli ta siringan sabi kan kagurangnan Diyos. Uya ako mamangnohon ko an sakong kawan, asin ririparohon. Siring kan pagmangno kan pastor sa iyang kawan, sa aldaw na siya nasa tahaw kan sa iyang mga wararak na karnero. Siring kaiyan naririparohon ko an sakong mga karnero. Aagawon ko sinda sa gabos na lugar na nagkawararakan ninda, kanaldaw na madagom asin malumlom. Ako an magpapasabsab sa sakong kawan, asin ako an magpapaluko sa inda. Ulay kan kagurangnan Diyos. Anawara hahanapon ko, an pinalayas papapulion ko, an nalapuan bibindahan ko, an may helang papakusugon ko, asin an mataba sa kamakusog babantayan ko. Papasabsabon ko sinda sa katanosan. Manungod sa indo kawan ko, siring an sabi kan kagurangnan Diyos. Hala, huhukuman ko an lambang magkalaban, an karnero asin an kanding. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, day ako magkukulang, sa maduot na kapatagan, pinapasabsab niya ako. An kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sako. Pasiring sa matiwasay na katubigan dinara, an sakong kalag pinapaginhawa, inaantabayan niya ako sa mga gira nin kasuriputan, alang-alang sa saiyang ngaran. An kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sako. Inandam mo sa atubang ko an lamesa, laban sa sakong mga kaiwal, linalahidan mo ninlanang pahamot an sakong payo, an sakong kupa nagsusupay. Karahayan asin marahay na buot an maglalamag sako, gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa kalawigan nin mga aldaw. An kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sako. Huli ta si Kristo na buhay liwat hale sa mga gadan, gabos man na mga nagadan, sa iya man nabubuhayon. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad sa katunayan si Kristo pinagbangon hale sa mga gadan, an tinagba kan mga nagtuturog. Tasiring naonong kan sarong tawo na kagadan, huliman kan sarong tawo an pagkabuhay liwat nin mga gadan. Tasiring naaki ni Adan, an gabos nagagadan, siring man ki Kristo, an gabos mabubuhay. Alagad ang lambang saro sa sadiri niyang lugar sa pasunod-sunod, tinagba si Kristo, asin pakatapos ang mga sadiri ni Kristo sa saiyang pagdatong. Pagkatapos kaini, ang katapusan, kuno arin ipapaubayan niya ang sa iyang kahadean sa Diyos asin Ama. Pagmapawaran na niya ninsaysay ang gabos na prinsipado, gabos na potestades sa kakapangyarihan. Huli ta kaipuhan maghade siya sagkod ikabugtak ang gabos na kaiwal sa irarom kan sa iyang mga bitis. Huring kaiwal,
mawawaran bagsik an kagadanan. Pag may pasakop na sa iya an gabos, dangan siya mismo an aki, mapasakop man sa mga nagpasakop sa iya kan gabos. Tanganing ang Diyos, maging gabos sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Tindog tabi para sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong pagrokyaw espiritu, kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, pag mag-abot na ang aki kan tawo sa iyang kamurawayan kay baan gabos niyang angheles, dangan matukaw siya sa trono niyang mamuraway. Titipunon sa tubangan niya ang gabos na nasyon, asin susuruway suwayon niya sinda, siring sa sinuruway suway kan pastor, ang mga karnero sa mga kanding. Papatindugon niya ang sa iyang mga karnero sa tuo niya. Alagadan mga kanding sa wala. Dangan masabi ang hade sa mga nasa tuo niya, madya, mga binindisyonan kan sa kong ama, manaha, an itinagama sa indong kahadean, puon tugdason ang kinakban. Tanagutom ako, asin pinakakanindo, napaha, asin pinainom, dayuhan, asin pinadagos, huba, asin ginubingan, naghelang asin sinungko, ibinilanggo, asin dinalaw. Dangan masimbag siya, sa iya ang mga suripot, kagurangnan kasuarin may kanahiling na nagugutom, asin pinakakanya mo, o napapaha, asin pinainom niya mo, kasuarin may kanahiling na dayuhan, asin pinadagos niya mo, uhuba, asin ginubigan niya mo, masimbag sa indan hade, Amen. Nagsasabi ako sa indo, ano man na ginibon indo, sa saro kay ning mga tugang kong urog kasadit, sako nindoy yan ginigibo. Dangan masabi man siya sa mga yaon sa wala, rumayo kamo sako mga sinumpa, paduman sa kalayo na daing katapusan, na itinagama sa diablo asin sa iyang mga anghel. Tanagutom ako, asin day nindo ako pinakakan, napaha asin day nindo pinainom, dayuhan asin day pinadagos, suba, asin day ginubingan, naghelang sa kanabilanggo asin day sinungko. Dangan masimbag man, sinda kagurangnan, kasurin may kanahiling na nagugutom o napapaha o dayuhan o huba o naghelang o nabilanggo asin da imi ka pinagmangno, dangan masimbag siya sa inda, Amen. Nagsasabi ako sa indo, ananuman na dahin nindo gibuhon sa saro kaining urog kasadit dahin nindo iyan sako ginibo. Harali ini para sa padusang daing katapusan, alagad si mga suripot para sa buhay na daing kasagkora. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pakikritaw po muna kan sa tuyang mga katain na good afternoon. Nasambit po sa pagpuon kan sa tuyang misa na ang Domingong ini sarong solemnidad an sa tuyang pinagsaselebrar an solemnidad kan Cristo Rey. Si Kristo bilang hade kan kinakban. Ini pinagsaselebrar usually last Sunday of ordinary time. Today is the last Sunday of ordinary time. Previously, pigsaselebrar po ang solemnity kan Christ the King pag last Sunday of October. But since
Vatican II, pinag-transfer po ini sa last Sunday of Ordinary Time. It was Pope Pius XI kang December 11, 1925 na iyo po ang nag-institute o nagmukna, nag-establishar kan siring na solemnidad to remind people that Christ is their Lord and King. Angay na maray paman giraray ini sa mga panahon ngunyan, lalong-lalo na nakita, kadakol naman kitang pinag-iidolo, pinaghihiling na mga hade sa kinapan. Ansaro kayan, ang sa tuyang cellphone. Na mas kinagmimisa, yaon sa cellphone. Kasuba ko, nagprosesyon po kami 7:30 after kang first mass, dyan sa syudad kang Legazpi. Na-notice ko lang, namundo akong mapagmasdan na tigprosesyon sa Santissimo na yung mismoan sa tuyang kagurangnan dahil ngunyan ta Cristo Rey. Kaya lang sa tig-aragihan, gari, dead malang. Kaya itong panahon, pag nag-agi po ang prosesyon sa mga harong, igwanin sinisindihan na kandila, and kung Santissimo po ang pinagpuprosesyon, ang mga tao sa gilid kan tinampo, nag-genuflect o nagruruluhod sa pagtaong respeto. Pero kasuba ko, nahalata ko, pag-agi kan Santissimo, gari wara sana, may inagihan na sige sa ng surusigarilyo, may inagihan na day nabutasan sa cellphone niya, may inagihan na marites, na day pa nagtutunong, nag-agi na sa sakramento, sa Santissimo sakramento, padagos pa siyang pakipag ulay. So dakul na talaga mo niya na iniidolo as inihiling ang kinakban ng mga hade, dakul na ang hade kan kinakban, maski baga mga pagkaon, mga hade naman, may Chowking, Tapa King, ano pa, Burger King, gabus na baga King, Buko King, Budol King. Kaya magayunon ining selebrasyon kay ining Cristo Rey na magpagirumdum po sa to na mayong ibang hade sa satuyang buhay kundi ang satuya pong kakurang nana sa Yesu Cristo. Kaya tanda kan satuyang dakulang pagpasalamat as in respeto sa iya. Tawan daw niya ito nin makusog na parakpakan ang satuyang kagurang nana. I do not know if you will agree with me if I say that life is full of surprises. Ang buhay pano nin mga sorpresa. Yes or no? Yes. I'll give you one example. May saro kayo itong nag-retire na ang sayang naging hobby magtaya sa loto. Urual daw siya kitaya sa loto. Tigpapataya niya sa aki niya. One day, na-discover kang aki niya na sa numero ni daddy niya, iyo ang tuminama sa lotong 400 million pesos. Kaya lang kang nahiling ito kan aki na problema siya. Baka ngayak pang kung isabi ko ini kay Papa, mabigla at akihon sa puso. Kaya sabi kan aki, maray pa maghagad ako nin tabang kay Father. Nagpasiring po siya sa sarong parokya. Nagagad siyang tabang sa padi. Ngayon, Father, baka pwede na ika na lang po ang magtao kang good news kay Papa. Naday po siya mabigla. Baka kung mabigla po ngaya, atakihon siya sa puso. So, dahil na-requested siya, nagduman po siya sa harong kay itong gurang. Sabi kan padi, ipagabot niya duman, Manoy, halimbawa lang po ngaya ini. Kung halimbawa ngaya baga po, nagtaya ka sa loto, as in, nanggana ka pong 400 million pesos. Ano po ngayaan plano mong gibuhon sa kwarta? Sabi kan gurang, karida isa na siyang namat. Sabi niya nga ni, halimbawa lang. Sabi kan gurang duman sa padi, ano mo nga, Father, kung halimbawa mangyari iyan, na ako mangganang 400 million pesos sa loto, ang kabanga kayan, Father, itatao ko sa imo. Kang nadangog ito kan padi, supadi, so na sorpresa, supadi, so inataki sa puso. See? Those are examples of surprises in life. Igwa kay itong sarong padi, nag-istorya kan sa iyang experience. May permida ang nagduduman sa iya sa kumbento, nagahagad nin pamibi
saruining babayi na haloy ng kasal, alagad na ipanagkakaaki. Tikpara pangajiban kan padi. One time, supadi, inimbitara na mag-guest speaker sa sarong eskwelahan during the graduation. Ito palan, itong babaying nagpaparaduman sa padi, naghahagad nin pamibi, tanganing magbadus na siya, saro palan itong maestra duman, advisor kan sarong graduating class. Pagkahiling sa padi, tabadus na, may processional, bago kan program, graduation program, nahiling supadi kay itong maestra. Gusto bagang magpasalamat kuta kan maestra duman sa padi. Pagkahiling niya sa padi na nagpapaso, nabigla su maestra. Sabi kan maestra, Father! Father! Thank you! Thank you! Tikparahilig supadi kan principal. Baka ngaya si Father ang ama kay ito. Those are examples of surprises in life. Indeed, life is full of surprises because we have a God who loves surprises. And kung igwaman in surpresa na itinatao sa tuyang ngunyan, at sa tuya pong selebrasyon, iyo ini, naan pagkahadi kan sa tuyang kagurangnan, ibang-iba sa klase nin pagkahadi na pinaghihiling asin pinagko-conceptualize kan kinaban. Lalong-lalo na kan panahon na ang mga Hudiyo nagahalat kisarong hade na maligtas sa sainda, maalibyar sa sainda. Ang paghiling ninda kan sarong hade na makapangyarihan, sarong hade na igwanin titulo asin posisyon. Alagad ibang-iba ang pagkahade kainikan sa tuyang kagurangnan. Taining sa tuyang hade, si Kristong hade is a suffering Messiah. Sarong hade na nagsakit para sa lambang saro sa tuya. A crucified king, sarong hade na nakapako sa krus, nagadan para sa satuyang mga kasalan. A king who came not to be served, but to serve. Napadigdi sa kinaban, tanganing maglingkod, bako tanganing paglingkudan. Very much contrary to the kingship which is based on titles, possessions, and achievements. Kaya ngunyan pong aldaw, sa pagselebrar ta kaining Kristo Rey, pinapagirumdum kita kan sa tuyang kagurangnan, na sa saiyang pagkahade, an halaga palan kan sarong tawo, dahil nasusukol sa kung anong igwa siyang posisyon o titulo. Dahil nasusukol kung ano ang igwa siyang kayamanan. Our worth lies not on what we are or on what we have, but on what we do. Ang halaga kan tao nasusukol sa kung ano ang sa iyang ginigibo sa iyang kapwa. Diyan kita magiging dakula sa atubang nin mahal na Diyos. So ano ining mga konsepto nin pagkahade na pwedeng magkausanin sorpresa sa sato? Base sa Ebanghelyo na sa tuya pong nadangob. Enot, ining Kristo Rey, si Kristo bilang hade, ang tigihiling niya po bako sa mga pambihira o extraordinaryong gibo kan tao. He focuses more on the ordinary deeds na sa tuya pong tigigibo, not on power and positions, but on service. Anong paglingkod ang ginigibo mo sa imong kapwa? Kasuarin may kanahiling na nagutom, kasuarin may kanahiling na napapaha. Simpleng pagpainom sa sarong tawong napapaha. Those are simple and ordinary deeds that we can do to others. Simpleng pagtaunin gubing, samayo nin gubing, pagtabang sa kapwa na nangangaipo. These are ordinary deeds that we can do to people. Iyan ang nahihiling kan sa tuyang kagurangnan. Bako itong mga gibo na kada pagtabang ta, dapat igwang naka sunod na kamera, gabos na gibong tabang yaon sa Facebook,
tupad, feeding, gabos dapat nakatrumpeta. Dahil yan nahiling kan kagurangnan, mas nahiling niya ang mga ordinaryong gibo asintabang na satuyang pinag-i-extender sa satuya pong kapwa. Ikaduang sorpresa, ang Kristong Hade, minapahayag, minapahiling kan sa iyang sadiri sa mga kasaradayan. He reveals himself in the distressing disguise of the poor, ordinary people. Kaya baga kang hinapot siya, when did we see you hungry? When did we see you naked? When did we see you in prison or sick that we did not care about you? Anong simbag ka na sa tuyang kagurangnan? Whatever you did to the least of my brothers and sisters, you did it to me. Ano man na ginigipo nindo sa mga kasaradayan na ini, ginigipo manindo iyan sa sakuya. Because God would reveal Himself through these ordinary people. Ining mga tawong yaon sa palibot na nangangaipo kan sa tuyang tabang. In other words, we meet Jesus every day, every moment, and everywhere. Most especially among the least, the lost, and the last. Yaon po siya sa kaibahan niya to. Lalong-lalo na digdi sa mga kasaradayan niya tong tugang. Sabi kan sarong santo, to love another person is to see the face of God. An mamuot sa kapwa, iyo an paghiling kan dalawgon ning Diyos sa saindang. So a good question to ask ourselves today, do we recognize Christ in people? Namimidbidan ta daw po sa tuyang kagurangnan, sa satuyang kapwa. Ili nga daw ang lalawgon kan sa imong kataid. Nahihiling mo daw dyan si Kristo. Turog na Kristo. Nahihiling mo daw sa imong kataid ang lalawgon kan sa tuyang kagurangnan. Because let us never forget this, na ang buhay da asarong paglakbay. It is a journey with other people. And we cannot reach our final destination alone. Data po yan paglingawan. Sabi kan sarong santo man, one Christian is no Christian. Ang sarong Kristiyano sana na nakatutok sa iyang sadiri dahil pwedeng konsideraron na sarong Kristiyano. Tig-share ko ni kasubago. Kan baguhan po ako digdi sa St. Jude. Pasiring po ako sa opisina sa Bitano. Nag-tricycle ako. Para ako dyan sa luwas ng tricycle. Pagpundo kang driver, sabi sa kuya, enot na apot, masain ka. Sabi ko, mapabitano po ako. Ang sunod na hapot, solo ka sana, sir. Ang ibig niya sabihin siguro, tasolo ka lang na pasahero, arkilado mo na ini. Tama? Pero kinabot po ako nin karaw. Sabi ko duman sa driver, kang hinapot niya ako, solo ka sana, sir. Ang simbag ko sa iya, ngata po tiyo, day ka maiba. Sisay ma-drive kayo ning tricycle. Just to drive out the point that we cannot really reach our destination alone. We need to journey with people, and we need to journey, take note of this, with Christ the King. Sa paglakbay ta sa kinaban, kaipuhan na kaibahan niya to an sa tuyang kagurangnan, an hade kan sa tuyang buhay. So mga driver po, di aram ining prayer na ini. So driver's prayer, kay itong panahon usuhon na tiglalaag po ini sa atubangan kang jeep, sa atubangan kang sasakyan. So magayunon po ining prayer na ini. Sabi duman sa prayer, grant me, O Lord, a steady hand, a watchful eyes, so that no one will be hurt as I pass by. O kamong mga drivers mo niyan, tigpapangadji pa po nindo yan. Garidain na, kaya dakulon mo niyan an nagagadan, an cause of death,
motoritis, aksidente sa motor. Taday nagarit kita nagpapangaradji. So magayuno nini before kang maghali. Magayuno na prayer, very simple prayer. Grant me, O Lord, a steady hand, a watchful eye, so that no one will be hurt as I pass by. This is a beautiful driver's prayer. But come to think of it, this prayer is not only for drivers, but for each and every one of us. Tamagayuno na isipon ta sa paglakbay ta sa kinaban, may we hurt no one as we pass by this earth. So as we travel life's road, stop hurting people and start loving from now on. So siguro naman, di na kita masusurpresa kan mga bagay na ini dahil taaram ta na. Kaya sana, pagabot kan sa tuyang kagurangnan, pagabot kan panahon, sabi sa Ebanghelyo nin paghukom, an sulamenteng sorpresa na maako ta, iyo po ining sa iyang mga tataramon, madya, mga benendisyonan kan sa kong ama, manaha, an itinagama sa indong kahadean, puon natugdason, an kinapa. And we can only be deserving of such if we serve people like Christ the King and make Christ as the King of our lives and King of our hearts. Amen? Sa ngaran ka nama, aki asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos, maugmanyatong ipahayag, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Kristo aking Ibugtong bugtong niya, niya, asin kagurang nanta, Ipinangidam pinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda kay kay Virgen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawa din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsasarig na kinakahadean kan Diyos, pinapahayag na sa kinaban, asin may pusong nagpapasalamat, mamibig kita sa kaibahan ni Kristong Hade. Sabihon po niya to, kagurangnan inanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga obispo kan simbahan, makautob kan sa indang mga katungdan, na maging tanda nin paglaom, asin liwanag para sa mga bihag din kadikloma nin kasalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang mga namamayo nin mga gobyerno sa kinaban, padagos na mag-orolay sa pag-atubang kan mga issue na nagsisiblag sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing sa saindang kaluyahan, asin kawaranin paglaom, an mga inaapi nin mga kapangyarihan, na dainin dakayang labanan, an mga bihag, mga bilanggo, mga dukha, mga tinutugis, asin mga nagmumundo, makakuakan kusog, ranga, asin paglaom, ki Kristong Hade, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing huli sa pagmangno, kan sa indang familia, asin katuod, an mga nagehelang, makamate, ka nakapaumay nakapangyarihan ni Yesu Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo, asin katuod, magugma sa kapanoan kan langit non na kamurawayan, kaiba si Kristong Hade, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamili. Langit no nama, tabangi kaming may pamatean sa imong karahayan asin kabuotan sa gabos niya mong masabatan. Tanganing kun kami apodon sa pagtaong kwenta, kan sa mong buhay, makuha kaming makawili-wili sa imo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen.
sa indong atang maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan an atang sa mo mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pagipagulian in tao, mapakumbabang namimipinan aki mo man sana magwaras sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan. Siya na nabubuhay asin nagahate sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas ang mga puso, itaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas sa danay asin minsan sahen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, talinahidan mo kan ulyo nin kaugmahan, ang bugtong mong aki sa mong kagurangnan ng Kristo bilang danay na padi asin hade, kan gabos na linalang. Tanganing nagdudulot kan sa iyang saliri sa altar kan krus bilang daing digta, asin matuninong na sakripisyo, nautob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katabuhan, asin kan sinakop ang gabos na nilalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa saimong kadakulaan ang danay niyang lakop na kahadean. Kahadeanin katotoohan asin buhay, kahadeanin kabanalan asin grasya, kahadeanin katanosan pagkamuot asin katuninongan. Kaya kay bakan gabos na santos asin anggeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Kagurangnan ni kanangganan banal, burabo di kabuas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, manin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kay ni taynian sa kuyang hawak na idodolat para sa indo. Siringman, pagkapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis sa sinsagilaray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabuas, asin mag-inom kay ni taylian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod.
kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagalan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkani ko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabuos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liban. Asin ang kabuos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalogon. Kaya raki kami kabuos na mimibi kami, tanganing kay ba, ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang mabinion esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupa na kapag gaya-gaya sa imo, magkani kong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon, kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabawas na maraot, namimibi kami kakurangnan, orasan sa mga lawnyaman katuninongan, tanganing kaming natabangan, kano sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabawas na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin paglatong, kan sa mong paraligtas, na si Jesu Kristo.
Jesucristo ang kagurangnan, di ka na nagsabi katuninongan, ibinabalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paggilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imo Sa tuya po niya nahihira sa lambang saruan nina akong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maninigaw na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
pamibi kita. Kagurangnan kaming nag-aako kan kakano nindai pagkamagagadanon, namimibi tanganing naguugma sa pagutob kan mga tugon ni Kristo, hadi kan kabos na nilalang, kami mabuhay kaiba niya sa langit no nakahadean sa kulpaman. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa Tada Sunday. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 39,864 pesos and 60 centavos. Ana magnyato sa siring na misa, nagabot 5,042 pesos and 10 centavos. Siring man ang second collection, nagabot man po sa 7,578 pesos and 80 centavos. Pinapaisi man po na ang pilgrim image ni Our Lady of Lourdes mabisita sa satuyang parokya sa Nobyembre 29, aldaunin Miyerkules. Magkakaigwa po nin welcome mass sa oras na alas 7 sa pagkaaga. Asin ang farewell mass gigibuhon sa Nobyembre 30, aldaunin Huwebes, sa oras na alas 12 sa pagkaudto. Iniimbitaran po kamo sa pagsabat asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Sa Disyembre 8, aldaunin Biyernes, iyo po ang solemnidad kan Immaculada Concepcion. Ang oras kan mga misa, siring po sa aldaw na Domingo, 6:30 a.m., 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Siring man, available na po sa satuyang parish office ang 12 inches na replica image ni San Judas Tadeo. Maabot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Mga anonymous, 20,000 pesos, 1,800 pesos, 1,500 pesos, 1,400 pesos, duwang tig 1,000 pesos, 900 pesos, 500 pesos, 400 pesos, 100 pesos. Mr. and Mrs. Jose Bayobo Jr. and family, 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na kita para sa huling bendisyon. Han kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imo espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sinbay harakon. Anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Dakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sa kamurabayan niya, sa rosima, sa pagtubong, inakatugan sa kagurangan, sa rosima, sa pagtubong, kita mga akin ni Diyos, kita mga akin ni Diyos. Thank you and good afternoon.